Hurini tuhata, taparadi marohata, tapukka maparmenggota, tapuji matuhata, marhite buku ede nomor 74 ayat 1 ditolu. Hite-hite guarni dewata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Lehon ma tu Jehovah hamulion ni guarna, marsoba mahamutu Jehovah, mamakke pahean na marhadohoan. Haleluya. Martangiang mahita, alit Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodang iganuk jolma di portibion, sodakkom mabuhim tuhami, jala parwedai marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani, serajai mahami, asa unang manipilhami siya dalan nasitongi, alit Tuhan Jehovah, patok tong marohanami marhaposat tuho, marhite-hite to di parbadia. Amen. Mari demeta siap buku ede nomor 75 ayat, ulangi 71 ayat 5.
Tatangihon ma patik ni debata di perminggot tasadaron ima patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon. Dang jadi guanamu, teladang jadi sumanonmu, manangaha na di benua gijang dohot na di betongaon, rodi na di bagasan ayat na di torun ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang seoloan. Dia do lapatan ni odo. Ikut dia beda rohat tadi bata, dalekon holong rohat tadi bana, asadang jadi iba marsobat tu sobaun manang tu gana-ganaan, mangido hangudua siani, teladang jadi oluan begu manang upahan ni hadatuon, teladang jadi pos roha di ugasan haumitan, olak ni masakna, atong rak mangido gogo mahita, tu adupan ni debata, alet tuan debata, saya pergugui mahami, Angolahon nomor pati mi. Amin. Mari demeta se buku ede nomor 171 ayat 213. Tatu podi barusata tuado panidewata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pergogo na sotudosan. Sitopa na sana adong. Paruhuman na tigor. Na menghumi jol mamanisia. Narodo hami tu jolo manopoti dosa nami. Akan nahulahami marhite se pangalason nami di patikmu. Ima marhite sen tubuh-tubuh ni rohanami narway. Nang siap paketeon nami na soture. Roh di pangalason nami di sap-pisap ni rohanami. Natamasi tutu rohami uhumunmu. Ala ni rosanami. Alay na tarsosol bagi rohami nuaing. Ala ni asima roham dihami. Ale Tuhan nami. Perdengkan basa jala para siroha doho. Ala ni anak haulungan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami sa luhuna, asa di bagasan na tigoran dohot habadiaon, gabi sahat hami Tuhan uluan na surasuda, na pinabrabagam di akka na porse di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sa dosa. Para siroha jala pardengkan basa do Jehovah, labat tarimas jala parroha gudang, dang dibahit tuhita hubbar tu akka dosata, jala dang dibalusot tuhita hubbar tu akka hajatota. Songon asiniroha ni amama, mira akka anakna, asiniroha ni Jehovah di akka na makkaberi mana, hasang apo madiribatan na digijang. Amen. Mari kita sa buku ede nomor 220 ayat 2.
Tatangihon ma hateni debata turpuk epistel di minggu tasadarion imasian penurirang Amos biddu tolu mamukka mesen ayat sara sahatu ayat walu tajahama masika soring. Tangion hamuma hataon na ni Jehova taringot tuhamu halak Israel. Taringot tu sadok bangso na utogihon ruar siat tanu Misir songonoddo. Tung udur matagamon mardalan dua halak. Da zolosian dos nerohana sida. Tung tagamon mangkatung korongon kabagian itopak da adong sohwana. Tung tagamon pangyaron ing anak ibagian maswara nasian liangda. Da adong na tumpasa. Tung tagamon mat tarjail pirong tujorgong di tano. Molo sojolo di tahun sabil. Tung tagamon mabikas jorgongi siantano da adong daposa. Tung tagamon mamakuling satri di bagasan huta, so bihadong situan lapor. Tung adong matagamon masa paparan di bagasan huta, so binahin di Jehova. Aidang adong dibahin Tuhan Jehova nang gosada. Da jolo dipapatar sibuanan na tupanurirang akka na posonay. Patongoromon kebagian, tung ise mana sumadia, makuling Tuhan Jehova, tung ise mana sumadirang. Olat ni idos hatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala no piopsa. Amen. Mari demeta sa buku ede nomor 680 ayat 1-2. Tahatidak koma hapor setay songon nahitinad kuni dongat tasapor siyaw di sadok portibion ra mahitamadok. Hapor siya di dewa ta Jehova idua mapargugun na sotudosan na tumapalangi dohot tano. Hapor siya Yesus Kristus anak ni dewa ta Jehova na sasaday imay tubuhan si Maria nagabagabeset to ni perbadia andorak swabubuhan. Ido tuhata na tumaan na bernit, di panghuban ni silatus na matatarpatal lebana di hapan arsilang, na tuat tuwa na turu rungitanom,
namudak mangulu di hari patuluhon, namanai tu surgo, lahun dulu siaman di dapat raja huba, amanai parguguna sutusani, isi may banang pungawang sutanaon, manguhumi halak na mangulu doho namate. Apor sea itu di berbadia, kaladong sa dohoria na badia, kuria tu pandarak Kristen akka na badia, doho desen dosa, doho diatay naman dok, mulak mengurusuk dan doho dan ulun na sudah. Amin. Tapi gima tikting namasa dihita di bukasan mingguan. Salam. Parhaladu HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan di bagas joro dohot napatupahon permingguan di bagasta ganup marsada-sada. Laos huhut ma pasahaton nami sian perhaladu, selamat ulang tahun turuas nihuria namar ulang tahun ari hatu tubuh, dohot namar ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatama hita saluhutna. Titing Minggu sia Februari 2025. Sada guar ni Minggu. Sadarion Minggu sia Februari 2025 masuk mahita tu Minggu palimahon dung Epipanias. Epipanias lapatanna hapapatar. Penampakan Allah menjadi manusia. Topik Minggu sadarion dijou gabe sijala jolma. Paduahon bona tahun HKBP Distrik 20 Sada Banten. Di hari Senin 17 Februari 2025 pukul 10 WIB sahat tunasidung di patupado acara bona tahun HKBP Distrik 20 Sada Banten maringanan di HKBP Resort Salembaran. Di acara bona tahun HKBP Distrik 20 Sada Bantenon, laos di patupa acara penggalangan dana tukas distrik HKBP Distrik 20 Sada Banten. Saya di pasu-pasu tuhat tama ulauni mardalan dohot denggan. Napatuluhon, pakkobasion pertangyangan wek. Patupaun ni huriat tado pertangyangan wek masuk pukul 20 WIB. Parjolo hari Rabu tanggal 12 Februari 2025 di Wik Betani sebagai tuan rumah keluarga Samsoni Sitohang inang situa Peratinike Boru Raja Guguk. Keluarga Sintua Sahalatoga Raja Guguk inang Linda Boru Sibarani. Keluarga Sintua Laurensi Situmorang, inang Estra Yuliana Boru Damanik. Di Wik Eprata, tuan rumah, keluarga Sintua Jaingot Samosir, inang Adurlina Boru Situmorang. Di Wik Judea, sebagai tuan rumah, Saluhut Parhaladu Wik Judea. Hari Kamis 10 Februari 2025 di Wik Galilea sebagai tuan rumah keluarga calon Sintua Joner Marihot Raja Guguk inang Sinta VE Boru Pangaribuan. Di Wik Kanaan tuan rumah keluarga Nyonya Simatupang Ria Taruli Boru Silitonga. Di Wik Bethesda tuan rumah keluarga Nyonya Panjaitan Marta Flora Paulina Boru Siregar. Nomor 4 katekisasi Sidi tahun ajaran 2024-2025. Di hari Minggu sia Februari 2025 mamuka pukul 10.40 sahat tu pukul 10 WIB udutan ni huriatama
perguruan tu akka yana kota perguru, maka tidak kon haporsiaon manang katekisasi sidi. Alani pinangidoma asareta saluhutna aka perguru malua madohoti persiajarani. Napalimahon Solideo Koer HKBP Serpong. Solideo Koer HKBP Serpong madohoti Festival Paduan Suara Saraswati di Yogyakarta tanggal 12 sahatu tanggal 15 Februari 25, jala di hari Minggu 16 Februari 2025, Solideo Huar patupahon kunjungan jala pasahaton ende puji-pujian di HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta di kebaktian pukul 9 WIB. Tatangyak kemah anggiat merdalan dohot denggan ulauni tau hasangapon jala hamuliaon di goar ni tuhatta. Songonima suara ni titing sadarion hatorangan namapit taringot tuaka barita titing dohot titing parhepengon boy ma taida di titing naung disagihon di WA grup week Putima Mauliate. Maredenta sebuku ede nomor 660 ayat 1 dohot ayat 2. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti akateate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata, barita nauli nagabe turpuk jamita, di minggu palimahon dung Epifanias Sadarion. Imana tersurat di Evangelium ni Lukas bidu 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Songonon ma didok hatan itu hata tapai hutihut ma di bagasan rohata. Jongjong di topi tau Genesaret do ibana sahali dina nirongoman ni natoro pibana laho ubegi hatani debata.
Jadi tongon ma di ida dua parau di topi pasir. Dia pardekei nungaruar mamuri jalan nasida. Gabe di bongoti ibana ma parau nasada na di sisimoni. Jala di pangido tu ibana asa di paholang parawi sautik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parawi. Asa dung masoho tibana marjamita, nin nama madok si Simon. Lugai ma tunau bagas jala sapakko kamuma jalamuna asa dapotan. Gabe nin si Simon ma mangalusi. Guru, manipat sabor nginodo huhalu jaho kami. Swadong dapot. Alai mangasahon hatami, olo duau sumapakon. Di pasaut nasida mai, gabe dapot nasida ma dekke macai gorang, pola maribak jalai. Jala dihilap nasida ma dongan nasida na di parau nasada, asaroma dongani nasida ma buatsa. Rodo nasida gabe digohi ma parawi duatsa, maradu lonong. Marnidai si Simon Petrus marsobba ma ibana tujolo ni Yesus huhut ma nidok. Laho ma ho sianau Tuhan ay halak pardosa doau. Ay tarhalomong do ibana rodi sudedongan na siala dekke na binuat na sidai. Songonido nang aka dongan ni si Simoni. Si Jakobus doho si Johannes. Aka anak ni si Zebedeus. Jalanin na Jesus madok si Simon. Unako mabiar. Olak nion maho gabe si jala jolma. Di padarat nasida ma aka parawi. Di tadiko ma saluhu nai mangiuton ibana. Iro yanggo sahatna. Adong piga-piga hal nanaing odol honon ni jamita godang di parminggota sadarion. Na parjolo dibuhay do turpuhon marhite-hite na pabuahon dinatongodo Jesus di topi ni tao Genesaret, marjamita mamaritahon barita nauli, tutorop halak na payutihut Jesus. Hamuak karongan, songon na manarik go turpuhon molo idauta, dinakohi ibana, sada parau ima parau ni si Simon jala di pahusor saotik sian bibir ni tawi manang sian pasiri tubagasan tao dung sianima ibana marjamita. Somalna molo tabere kalak marjamita tung di tonga-tonga nasida do. Hajong-jongan manang hadirion ni parjamitai. Alei on tabereng gabe hira di paholang ibana dirina sian natoropi. Amanginang hiado huida sada langgatan ni huria HKBP lupau. Alai memang bentuk ni podium langgatani saya hira uluni paraudo. Jala memang gabe dan apalah laur rohahian buasa dibahen bentuk ngilanggatan parjamita oni songon parau. Alai molo tapar tudoson turpuhon tu ayat paralelna nama maritahon taringo tu na marjamita Jesus di topi ni tao Genesaret isarani di Markus 3 ayat
Pitu 1:12 di Markus bidu 4 ayat sada, songoninang di Matius 10 ayat sada saat rodi ayat tolu. Jupa kita ma halus buasa ikon di bagasan parawi Yesus merjamita. Molo tabereng di ayat paralel ni turpuhi sirongombo natoro paihut-ihut Yesus. Jala di bagasan turpuho didok naing mabege hatani debata. Alai tudos mayamanginang songon situasional nihita nuaing. Rodo hita sian inganata ganup sian bagasta rotu bagas joro. Molo tapa husor-husor amanginang ahado motivasita ro madapot tuhatta tu bagas joroon. Nadebara mungkin boydo sahira emena masak digagat ursa ina masa bayina niula alai togihon na tua-tuana eta tu gareja na beta dang apa alai pardulihon manang nemar gua kan. Nah adonggo nadebara ala hinagok nyaka parsiranggutonna persoalan bebanna Roma jelah tu gereja maju martangiang asa tung jurupi di paragogo itu hani ninna kan. Nah adonggo nadeba nari memang eta tu gereja manangihon hatani tuhata kan. Nah songonido namasa di bagasan turupuhon godak kalak paihuti Yesus hatana do naing mabege barita nauli mabege hatani debata alai tujuan nadau boydo alani na laho mangida tadda halongangan na pinatupani Yesus boydo alani na marsahi tibana asa di pamalum Yesus boydo mungkin godang akan pojok na di rohana asa tung di palubang Yesus ibana ala dihaporsai Yesusi pargogo. Holan halongangan naido naing buatonna dang nalaho manangihon hatani Tuhani. Nah, termasuk di partikiatan waing amang godang do naso apala i situhuni naro manopot Tuhani. Bodo pasongonom marjamita godak kala nalalap di parlalapan na magabiman yung panponna. Kesempatan mau dohodok kan. Ijabu mohop igareja bodo labok tabu modum ninna. Ya. Tapi kita harus sadari satu hal yang paling utama dasar perjumpaan kita dengan Tuhan adalah untuk mendengar firman-Nya. Mbabege hatani debata. Sayunang ma tapasidingi. Napadua ko namanginang tung takas do diboto tuhatai nasa natapar siranggutot di tonga-tonga ninguluta. Jala naradedo ibana mangrupi hita di hamaolon nata adopi. Songonido nang diturpuk tahun. Kegagalan yang dialami oleh Simon Petrus dan kawan-kawannya dalam hal menangkap ikan di Danau Genesaret. Hal yang sama juga bisa terjadi dalam kehidupan kita. Boydo dohonota nungata parade ragam ni strategi. Boydo nunga tapi kiri bagas. Sudena akan atasakabi taringo tu ulota. Alai jodoh gabe mengalami kegagalan kita di nasa nataulahoni. Sahira nama gopo marisuang. Sahira holan naloja nasabing. Alaidang adong parduena songon na niulani si Simoni saborngin na bagas maibana di tongani taoi isuma pakko jalana
alai laswadonggo dapot jala di manugut nai holan mamuri jalai nama nasida. Nah, perenungannya manginang kita bisa lihat jangan-jangan dalam setiap pekerjaan dan usaha yang kita lakukan, kita hanya mengandalkan pikiran, kekuatan, kemanusiaan kita. Sehingga kegagalan itu terjadi dalam hidup kita. Nah, manginang di paingotur puhodo hita. Rohani jolma sumakap dalanna alai Tuhan Jehovah do patot tulakana. Ati. Ido nang didok di suratnya Apostel Paulus bidusia ya saplonomi. Asa guru di pangasi ini ibana do da guru di namanutun manang na mamuspus. Orang bisa berencana tetapi untuk menjadikan segala sesuatu berhasil atau tidak tentunya oleh karena belas kasihan Tuhan. Alania manginang di paingotur puhom mahita asa tangyakoma nasa ulaumu jala ulahoma nasa tangyangmu. Pos roham maraparbue na dinggadoi. Na patuluhon molotungpe di suruh Yesusi lugahoma parawi tunau bagas jala sapakoma jalami asa dapotakko ninna sasitonga dang apala namura mangulahon parsuruon manang na nidokni Yesuson. Ala memang ahana pinasahat ni Yesuson tung maralodo di realitas naniatusan ni hajol maun ni si Simon Petrus. Bayako kamu mamanginang au sura adong parbengkel manang montir sepeda motor. Sega ma motor ta tabuam matusi. Pature majo oma bae songono da oma bae songono da ini ngorupani. Ahama dohon ni parbengkeli. Atong buam motor memulak pajago-jagodo gebe ho mangajari awin no kan. Nah, sama halnya dengan apa yang Tuhan Yesus lakukan kepada Simon Petrus. Aisian sudut hajol maun, anak ni tukang haudu Yesus. Masa naik ngajaran na si Simon Petrus gabe naik manakup deke. Ai profesi ni si Simon Petrus nelayat do, manakup deke do. Ngaso mali diulahon. Mengajari guru nama guarra kan. Nah, sapako main na. Waduh gabe om mengajari. Mungkin dohonon na do. Nah paduahon, ahana pinasahat ni Yesus ope, tung maul dosiat di pikiran. Bahasa. Partikian dina sinuruni Yesus si Simon Petrus sumapakko jalaipe maralo do. Biasana halak manakup deke manang majala di tau manang di laut borngit do. Dang dungarian na halak manapakon jala. Alayon manogot kan ngabicar mata nyari ngatiur. Bah somalla dekepe depak toru nama monggop. Nah, las lojape majala dang nada po tapi tersongoni mahasomalanna. Jadi molo didokon beta manapakko jala ninna arian gumudangan sampah nama dapotani. Nah patoluhon molo ditogi ho muse mangalugaho soluna dopak tau no bagas lam suhar muse. Somalna molo manapakko jala dang mungkin tuinganan na bagas. Alaboha dang stuk anon jalai satu dasarra. Jadi gebe maol mamanaku deki. Ala justru tu no bagas doninna. Dang binoto manangahane bagason. Alai kemungkinan besar zong
hiresongonido. Alai ko tusido suruon ni Tuhani si Simon Petrus manapak ko jalana. Amanginang ido naing togi honon ni turpuhon mangoloi hata ni Tuhani pe jo do maol suhartu pikirata suhartu selerata suhartu pangiduata suhartu lomoni rohata. Alai manangise na mangoloi parsuruon ni Tuhani saido na dapotan di tonga-tonga ni nguluna. Aka na manuda na mangalo na somangoloi hata dohot parsuruon ni Tuhani nasai mangasahon guguna pikiran na batotu sahali dan apala dapotan. Mangasahon hatami olo mau sumapakon ninna si Simon. Mangasahon hata ni Tuhani dioloi jala ido ngabain dapotan nasida dingoluna. Napaupato namanginang taidama dung dioloi si Simon Petrus sumapakko jalana Peter duk manang borak manasida manarik mangaritak jalai alaguk deke jala nasinapakon nasida. Ala ni godanga nganaing maribak jalai. Jala dipamasuk nasida madeke itu parauna alaidang siat. Alani i di gorana sida ma donganna na ditopini taui asaro mangrupi asaro mabuat deba deke nabinua nasida. Nah, amanginang ditogi hontur puhodo kita mangatusi taringot tusi leho ni debata di tonga-tonga ni nguliuta. Bahwa ketika Tuhan memberikan kelimpahan dalam kehidupan kita, setiap orang diajak untuk berbagi dengan sesamanya. Bayako kamu mah molo mokus do si Simon Petrus dipaksa ibana sudah dekenan binuat nana jizalai ipamasuk tu parawi amana masa lonong parau nasida alai ala radina sida marsagi tudonganna doho nang donganna marulupulup nang marlas niroha parau nasida pedang lonong jalana pe dang ribak. Jadi halak na holan manarihon ngoluna sabing soolo marsagi ingok ma disadatiki olo do riba jalami pasariami olo do riba paraomi lonong ala soolo marsagi tudos dui songon au sura godang si panganod di jabumu na manginang aung panggang saksang naniura gule misalna asa taba malehi tati mulak sa garejaon HP na mangalang hola nama taido inatay nama dana ngay pangaratuan na ahado na pinatupang muna manginang na diba mungkin mado ipamasuk tukul kasin na kan alay nga mo ruday na olo do musi gabi bari manang gabi basi kan ito HP au sura di leo kamu tudonga muna di sagiok kamu di leo tu sapam rupani kan tu security pak datang ke rumah banyak makanan ninna kan manang iterepo pedita roh kamu mangaba tu jabu gudang si panganon na bayi petong tertabu do manang yakon aga yamang tabu ni amang aga pajang umur amangga sering-sering ningon nama dah ido artinya ketika kita mau berbagi ada orang-orang lain juga turut mendoakanmu. Dang bolos si panganoni alai godak kalak marlas niroha. Itu nang donon na bahwa setiap orang yang diberi kelimpahan mari berbagi dengan sesamamu sehingga semakin banyak kelimpahan juga yang akan kau terima. Gok lasni roha. Nah parpudi mamanginang idauta jala odo si tuhuni turpukta di minggu sadarion tarlumobi di
minggu palimahon dung Epifania sadarion nama ngodolhon nama jauhon gabe si jala jolma. Dung taruli manang dung diida si Simon Petrus dekke nama cai godangi tarhalomong goibana. Bahkan mungkin boy dohonot ta sahira nama litoddi. Puasa. Aina saborngin nabagas hami. Majala di tau lasso adong dapotan. On hola sahali do didok sapak matuno bagas torsoi nama. Godanga pasu-pasu dekke dapot nami ninna nasida. Nomor 8, adong panat daud diri, maradopon diri nasa diri, nang maradopon Tuhani, namar suru ibana. Bah, ise doon namar suru kami. Hibat nai malo nai jago nai ibana. Gabe dapotan godak kami. Jala ido naneng donon na. Godanggo halak, ditiki na dapotan, ditiki na terpasu-pasu, ditiki na berhasil usahana, godang menganggap mengarajumi gogokku dui, usahaku dui, gabe tubuh gijang ngiroha. Alai turpuhom manogihon, justru martoruk ngiroha do, ala di perhatopot ibana, dangalani gogokku, alani Tuhani dui, namar suruh, gabe dapotanau. Jala ido na mandok mabay ni bana mandok laho maho sianau Tuhan pardosa duau. Adong panadaw diri na takas ibana. Nah, marnidaima Yesus madok unako mabiar. Mamukasadarion gabe si jala jolma maho. Dan itulah panggilan setiap orang yang percaya. Yang sudah merasakan kasih karunia Tuhan. Yang sudah merasakan berkat-berkat Tuhan. Jala ido unik ni Evangelium si Lukason. Daku boto ala di surat termasuk cendekiawan manang napistar. Gabe sahira songoni sistematikani penulisan ni Evangelium si Lukason. Molohuro nak piga topik alai justru ima nama nogio kita tu situ ni turpuhon bohado gabe halak si jala jolma di tongani nguluta si jala jolma berarti papungu-pungu kalak asa majonok roh tutuhani jala ido fungsini gereja igreja eklesia. Eklesia manang memanggil, dipanggil keluar dari kegelapan menuju terang bersama-sama dengan Tuhan. Manogiho kalak siana hulumon, asaro jumonok tu Tuhan. Ido gabe tugas ni si jala jol manakin. Nah, amanginang bohado banot tamat jala jolma. Na parjolo ikot takas manangi nangi hata ni debata. Bohado banomu manogiho kalak tu debata, alai debata dang ditadaho. Panadaun natakas tu debata marhite-hite hatana. Na paduahon, unang holsoan, alai marsihohot maka porsiai dengan bahasa ni debata. Molotung pegagal di bagasan obason, alai ingot di sarihot debata jala di boto debata do akka ahana masa di nguluta alani ikorrade mahita mangulahon hatana hobar tulomoni rohana iman apa borhatok kita laho manogu-nogu halak majou halak asa lam jonok tutuhani gobaran ni napa pungu-punguhon mangihot ima jalai majonok tu debatama saluhuna halak ima ulota jala dohonota marupani ngolutaima nagabe jamita nagabe manugihon halak lam solhot tutuhani boado bainota makatahon
majamitahon manogu halak tu de mata hape dang tapatudui di bagasan nguluta. Di sada Johannes bidua pati di dok pergabus do halak madok holong rohana di mata molo dihosomi dengan najolma. Itu kan? Artinya bagaimana kita mau memperkenalkan Tuhan kalau memang Tuhan juga kita tidak dengar. Iko saurdut manian hatata parangeta lam tertait mahalak majono tutuhani. Amanginang ini panggilan kita. Panggilan setiap orang percaya untuk menjadi Simon Petrus masa kini yang harus dan mau menjadi penjala manusia. Gabi si jala jolma mahita. Nama nugio jolmai lam jonok tutuhani. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan. Naung mamakulingi hami marhiti hatam. Ima tutu nung ngatakas barita nauli napi nasahatmu. Asatakas jala redi hami. Gabi si jala jolma. Hobar tu pajomo di ganup hami. Naing. Panangi hono nami di hatam nabadia. Ima nama bohali hami. Lam takas mana daho di tonga-tonga ningulu nami. Jala marsi hohot makapor siaiho. Huhut margogo manugiho nakahalak na asing. Lam solhot tuadupanmu nabadia. Tuhan mauliate madi hatam pasu-pasu mami. Satoktong margogo jala marlas niroha. Puji pasang pami mahoali amang. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Huria na hinahulongan ni Tuhata Yesus. Tapapunguma piliata. Lausuhuma maredehita. Suruh
Tatangnya kun ma peliata martangi yang mahita. Ale de bata manami na di banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut si leho-leho nadinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat kami masian na nilihon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo magibi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni sileho-lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliyati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banwa gijang say pinorbadia magawarmu. Sa Roma harajonmu. Sa saut malomo ni roham di banu tongon-songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapa rin. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur honma damena tu toddi munabe. Amen.